Vjerujem u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegovoga jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetomu, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca Svemogućega. Odonud će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Cjelivat ću, Gospodine, svete rane Tvoje, da izliječiš premnoge rane duše moje. Cjelivat ću, Gospodine, rane ruku Tvojih, u naknadu za nedjela griješnih ruku mojih. Cjelivat ću, Gospodine, rane nogu Tvojih, da oprostiš sva bespuća griješnih nogu mojih. Cjelivat ću, Gospodine, rane glave Tvoje, da očistiš sve opake misli glave moje. Cjelivat ću, Gospodine, ranu boka Tvoga i predat se za sve vijeke srcu Boga moga. Vječni Oče, udijeli nam milosrđe po krvi Isusa Krista, svoga preljubljenog Sina. Udijeli nam milosrđe, mi te zaklinjemo. Amen. Vječni Oče, prikazujem ti rane Gospodina našega Isusa Krista, da se izliječe rane naših duša. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana.
Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Vječni Oče, prikazujem ti rane Gospodina našega Isusa Krista, da se izliječe rane naših duša. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Vječni Oče, prikazujem ti rane Gospodina našega Isusa Krista, da se izliječe rane naših duša. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Vječni Oče, prikazujem ti rane Gospodina našega Isusa Krista, da se izliječe rane naših duša. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Vječni Oče, prikazujem ti rane Gospodina našega Isusa Krista,
da se izliječe rane naših duša. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Moj Isuse, oprosti nam i smiluj se, po zaslugama svojih svetih rana. Vječni Oče, prikazujem ti rane Gospodina našega Isusa Krista, da se izliječe rane naših duša. Vječni Oče, prikazujem ti rane Gospodina našega Isusa Krista, da se izliječe rane naših duša. Vječni Oče, prikazujem ti rane Gospodina našega Isusa Krista, da se izliječe rane naših duša.